Mina olen Pavel ja siin minu taga on Lasnamäe, minu kodu pikki aastaid. Siin elades ma ei töötanud, ma ei õppinud tükk aega ja mu elus ei toiminudki midagi. Too aja elu oligi nagu läbi udu. Olin 20, tulin päeva pealt Tallinnasse, vanas elukohas lihtsalt ei olnud enam mitte midagi. Tallinnas tööd, raha, elukohta, sõpru väga ei ole, aga leidsin ikkagi mingid inimesed, kelle juures ma sain. Diivani peal tugitoolis crashida vastavalt vajadusele. Umbes 25-aastaselt hakkas mul sellest elust kõrin. Tegin endale kalendri, iga ees ootava päeva plaanid. Sellest hakkasidki asjad liikuma. Esimesed pool aastat ma töötasin ühes kõnekeskuses, teenisin piisavalt palju raha, et endale esimene üüri korter lõpuks saada. Ma leidsin endale selle emotsionaalse väljundi, et ma tegin nagu rap-muusikat ja leidsin endale inimesed, kellegi siin Tallinnas seda järjest rohkem teha. Eriti huvitav oli see, et inimestel meelis see, mida me tegime. Siis mõtlesin, et oleks vaja ehitada stuudiot endale. Siis tuli esimene bänd, teine bänd ja mingil hetkel ei olnud juba vaba nädalavahetust, et kõik olid kontsertid täis. Praegu omadan kõrgharidust, lisaks huvitab mind muusika laiemalt, mis tõttu hakkasin klaverimängu iseseisvalt õppima, mida on aeti see audiomaailm paelunud, mis tõttu olen sukeldunud ka sellesse produktsioonimaailma. Ja vähemalt mul on eesmärk olemas ja see ongi minu jaoks elus kõige olulisem. Vahel mistun akne taga jääb pisaraid vana. Vahel pea see maailmi lihtsalt vihaseks saa. Võitle ka siis, kui kukud ninali maha, sest sa võid saada kõike, mida sa tahad. Солнце перекрасит весь лес, перекрасит дома. Улицы небо людей, даешь безвизовый режим. Поедем по GPS, поместимся все. Ты прыгай в наш минивэн. Молния, не надо, не сердись так. Ты прекрасна и всегда для нас останешься загадкой. Ja kui ma tööt olin, siis kindlasti ma tundsin, et inimesi ei huvita, kes ma olen, mida ma teen, kus ma tulen ja et ma üldse olemas olen. Aga õnneks on nüüd olemas noorte garantii tugisüsteem, mis aitab sul tagasi jõuda haridusteele, tööturule ning teha, mida iganes soovid.